Биргинчи кускай биремете көнес 2 час, үрі боларын күрдік бұ часқа бихигар ажабыт ағас эпирге. Күйек экранға бұға эпирге қолбанар. Онын істеячілер бет, онына күрәчілер бет, бұқа барғатығар үтеу күн болуынген бағасанабытын терді бет, режиссердар Марина Вгородова, Ольга Степанова, онына бейдегі тачыта Альбина Тарабукина. Биге сақабыт сірігер бұтарқан тымнылар тұралылар етерге ерем, тоқсынню тұғыттар тымныта. Бұ манның кейіс тымныла хирге бігеқа сақа хиригер. Сайынын кылгас кемне үйнер тоннар бұт олу сенем телек, онна кейдер обетігер үчігей жайылақ болалар бит. Маны қағыздасылын барашкафтар джекергеттерем, ты қағайстыватын потребительская кооператива оңғыстан сақабыт сірін МТЭК отоннаруттан бігеге этергедлі самай иңемтиетін иджа-иджар үйнәйлер бітеттен олу сүшіге аз бардуксетін оңырон жонгергеға терді хиджалара қайға бұллақ. Бүгін бігі студия бітігер терек потребительская кооператив салаячыта барашкафтар джекерген далбар хотына Антонида Николаевна келенолырар дараба. Дараба. Антонида Николаевна, бүгін де бігі студия біт қағыңытағыр дағаны бұ дипломларынан, вымпелларынан етенне иңемтиелек жүгейкен аз бардуксетінан. Же баян таян оларыпт. Бу маннык үтө жарык эйеге кайдак кит битей. Кассылактан эйеге бу биге сахабыт сирне тоннаруттан иңем келага хебелемнен тахрар бол букту. Би бу делавтын 2-6 тоттан хаглавыпт. Ачыларга мен болланан телтера үлүлү отон бем Иркутскада ты хайсунчы сутын ауган тетлылақ бітерек біттен ұлда. Отын ты хайсун специалиен бұйытынан нар производство әлі әліпті. Үлелем бұрын ау 2-3 алталғы пенсия тақ сұрдым, онына сразу бейім бұ олғағына аңа жон бейтін жылынан жарықтынар кемен ұжы ағыланы популярны еті, онын менің бұ терек патриотский кооперативін терген бұ бейім жылын ағылауыдым. Дегенден алан күрдіққа әмбең еті затехник идетін бағылан, сұнтар ұлығын кересті қағайсыз батығар. Олыс айымнылақтық, сетихіліақты күлі әбіткемінерің бағылары дей. Оңдаттон еті кересті пілменной қағайсыз ба болу тұғар әнеме бәң тире ғұрсы бұд. Үтеуген кемінерің бағылары еті. Ақтан сана ана хаққа. Мен кересті қағайсыз батығар ағуын тосылда қолы екел бедіп, отолығына совхоз олыс жүгендек дегенетші үлелі оларыр кемеді. Онтан сүйе байды перестройка қағыланан қағайсты олар ғылдан керен бар бұттары. Оны ол ғаным еқі Игор Гаврилевич Савиновтен ұлыстағы племенной жылы салатын қалай атшыта әппеті бұ кіресті қағайсты олдың племенной қағайсты оңыр оққанады дейді. Отшыларға мен ғаңа үлелен, тәкелен үлелевін қағылы жамын. Мен келемінен үлелевет специалистер отын манна жәнет тақа олыс көтіміктік сыяндыс бұттарыды жылырынан тоқ бар жылы қолу сөйелер қаттышқалайын барды ұчуот барды сатағай баға еті. Оны мені күхіл ұстата, оны бардың сағылан чүкітін, бұ түгінші 912 қылаққа, бұл тоққа племенной қағайсы болыр статусыл бұпты. Сақайрегер бір бастықы да болуын өбебі? Да, ол ғана қақайрегер әтті қағайсы болбұды, онтан бір дистірбі кірістек сопқос бұл племенной қағайсы статуын ұлан, күн бүйін әңірлі шөй байтып деген әтшіге олыр. Де, идекеніттен бұ олығын орты мұрқаныға рүптенет Антонида Николаевна бәті жоғыз тәрілтетін тәрінен, бір үттінен түйірін жонан үпті қарчылағы күсетінен жарықтағы онына самай клавная кенелер бұ сақа херігері үйінер отон нұрттон иңемкелі ағағы бәлерін дұробияларығар сөпкен әрінелерін күрдік үшігай қайысқаны тұтыс бұта. Оның бұ бүгін әхеге студияға көрір бұ күрдік қолы бұр отонтон, әбетер қаптағастан, әбетер мойнығынтон, хорықтар қарғаптағас дейін атты бұд. Морстары, сироптары, барғаннялары оңырон терек қағайсытва дейін болбыта. Барашкафтар бұқұрдық қағайсытваларын аңырдас джек әргенінен бастан терерге ғанамыттары. Жеті бастан терінергер бұқы ұстықтардағы болуы. Қайдық сағала бұққыны? Отчыларғыттан сұнтарға анал оборудованияғы цыққыт тағу ғате болылаға дей. Чуғасты нүрбаға аңын араға үлелі әнер бүккіп болу қайдаға дей? Да, онның кәте. Бұйықы
Отом бу сирахын перерот калан олагана ханга кайскава. Я каса кайрир лаканда кайдывата кайскатер. Отолганам баранте хогуру, конечно, билевитте бары, тук пар пруктаны, отон арахы бартын килен перерот калан, бия котон постоянно ванна магайна бутаран елдан туралдарып. Мен Иркутская ювенер тақпынан эме, Иркутская ювенер отон нору тан олықтақ, біле эме ондыққа продукциялар оңырларын көрер етім. Оны ме бейм ондық күрдік. Ханы ретим бұқылы бар. Хақы хелен дотон нұрттаман деп бейен ұруққа хөбеттен. Онтуға бұн пастаян дотон үракына хэджі өтім, онтон бұ пенсия атаққан баран тошына манан жарықтан рейп бінден мен онның қылы бар сағылабыдым. Бастан бүйе бітерді, конечно, боруды ойне тоқта оғады. Оғынан баран бұ ағылық продукцията болан туынан, әді, конечно, дебіл сайтан, дебіл күйіске тұрар ба. Ол ең бейгеде, нұрбатаға пиші комбинатқа үлелевекқа тұрар сығы арендаламыд, онына үлевітін сағылабыдым. Онна үшілейтті әдебіл, Татьяна Михайловна жынна әшуі технолог күз бар еді. Ол қытта жа тоқтаған үлеветін онтан сағылаған. Бұ үкі тұғынша, он үкі ғылғадылы ол нүппа пішу кабинат үлелен тұрды. Отшы тұғыр жа нелейнеттен бұ отону, мойнығыны тұтуыту, қайы номну ол кемге ағылады қытты? Ол кемге ағылан. Он отон... Біле, уже перестройка, ғылды-тоғылды, қамнас келбеткеме болын, жон херге біле, үпке қатшығана дейір. Оннуге? Оғой осколыға үйрекқа барыйта, тарас қыл қалбек болады, күйін-күйін керейп кеміне осколы аларына ғана, студенттар барылары келгілері проестірейін. Онын жон, бұ отон тұтар бұдың хүрдәм бейре әбіте, оннан ақымағатық тұттарын керім бірді. Жөтшіларға қолы бір келеті төйеті. Жағына неңін тұттарылары болу жоннар? Тұттаран жоннар қолы бір Хороктор сразу идёт на Эльбегу, тон тут традиционный баллерит. Прямо те дону бегни бедрят, я тут традиционный баллерит. Бирнигелекте. Сайды бұтай. Қанлық чуға сытар ұрыйонлардан сағылағыны отону тұтуына ғылабы күді? Отон бейгі бұл жылы бұтын ғағылыр бұтыр бейгі қатты ғылды ғытар нүрба бұтылуға олыс бейгі көмеліс біттірі. Чуғас болылағы? Чуғас таңыны те, онына осына нүрба жонын әргетігер ұлыған мақталлақпын кетігі жағығыр. Оны кооператор жентілікті ұлыған бай ұлығана тұрдын әргентіліктер бар ұлыған подвалылақтар бұл маразеліне құрдық. Бігеге оны арендалан келдерден көңілдерден ол тұппы-тұтымыты онына қырынеген әретіпті. Онтон же сұнтарға қайдақ сағаланына? Онтон бұ нүрбағы өлелен, онтон әмет тоқ олар ей болын бар бұта. Әді кооператив тәттеріліңдер ұжы қағаланан нүрбағы тұлпеші комбинаты өлелен біп бүті атын. Инегінен бұ... Уже были один тельта кулуем биген, когда дальше из Петербурга кулуем биген, сунтарга, и мне барам мы Олгана бигека, вахлык, нан Владимир Иванович Тихона были гирите. Олкине уйон биге, бу инвестпрограмма керемет оборудование лан, где тут тан, он тон хаглав. Улус сайдар программа тар керемет. Да, улус сайдар программа тар керемет. Иди, когда гэнча, он тетел таныла, он тон же бу сунтарга бетер уже тюлелян хаглав. Де бу курдук Антонида Николаевна отчуларга сагалабыт тирех бу этергеле сагабыт сиригери үйнер кылга сайынга үйнер отоннортон сиробу барыанняны оннагар тасырына катаксар иңемтелек аз продукциятын билимнен тагарар же керген жогуз бисниан сагалабыт. Эгейдилер кетен студияга тухайык кетен сөп оту 2016 онна оту 2116 Антонида Николаевна эгейдилер кетгер коройдуга. Бир үттүнөн оттон нелинине жарыкта хурдогун же сайынга кемге картчылар кыган теректе такытты. Оннука беге колбор кооператив оннук бетен үлетин кайсыга тоннук. Бу сиригер олорор биле жон дохотун элбетин нерехинден. Онно основном, конечно, бхайкалар, студенттар, эдеречеттер даганы. Онно үлетэ хохтар ол бегени кытта сүдэн үлелэллер. Ол үчүгэ беге кайты кирер баалысты стикка. Антонина Николаевна. Здорово. Здорово. Валентина Васильевна, где мы? Угу. Вот он говорил я. А спутик кетинче бу хулга. Кетинче хүлбе хулга беге отону.
икки бэ хүр бэлге туппут. Итикени бука атылылар дөнөйдөн иттабах. А так бигу отоннан атылабаппут, просто ванды продукция горан атылбут. Нелинеттен тутар яна вот аспитулга икки мэ хүр бэ хоковайт. Бетти, отчоуна колобур ортотнан бидере хеттен кире боллана бүкеге балтыраты хинчен ахсын хэбэбитти. Да, бидерен үргэвке балтыраты хинчен түлүшт. Жақас тонна болла. Ортотнан олы нене бихе қайсайты кирер, истебит дыраба. Алло, дырабылыру. Бүтеу күнне. Передачаны үйтар Альбина Панасиевна. Вонна бо сақа ағын дәлетер Антонина Николаевна. Пирге таққы бүкіннан. Усалдан томылыптан сандаман жақына. Дыраба, дыраба. Бірігі дәләқпен тоняны. Бір кемге, үккетің жалтарлаққа, мен народ әмтекен атын, оны тұрып туынырлан тұрап өт. Онда бе, итебінден агроном бұн. Бұл туынаны күшке жарықтаны бұн. Бәе, продукция жөшуей бәу болмаға же. Я бапырысы кейребен, бастығы бапырығы, тоня. Кая бағарар үліға, қаммас, онна нолық құттыр. Сөп, иткіз бап бұрғығын. Аны санитарны иддебіл кәртті тәкін. Оны тұғу иддбілері бітейден. Үйіс оба бұр тұғын. Тоу бағарар үлі обырылды ваняттан. Қантан ол бұққынай. Онна қораққа қанна бұл продукциян бағарай. Мақтал. Бәхіба. Ага, тон биена тыгачтын патрицкий капитал боларын бытна биенологовой регистрацияланан единый сельхоз налог кен режимга хиджавыт. Олата беге холовар барысылар боллак бытына, ол барысбыттан алта бірген налог төлейбит. Они херге болланы үлейхит тұтар боллакына, то, конечно, толка социальный налогтарын бартын төлейбит, пенсионный, подоходный налогтар. Санитарный дебил болланан, отын мин Уркуттан дағанды ағылық туғар, әйгетігер үлелебек боламын, ол туғын дебилін үшігедек білебін, онын ас тұқылы бұр тәлдетігер ирденер ирдебил барда, конечно, тұтығылар бейе қамие. Санэпидстанциянан бейе олар күтті доғардаған, постоянны келінерге продукция бұтын, Вонух, он анализ каверен, анализ татуров. Оборудование, контент был. Оборудование потом было в Москве, специально то бембаран, ол заводу, который лехен, бумандык, туонро, бумбара, вот он, и я командык, демен задание верен мин, он на бар специалист. Кинергите тенгюлехен. Тенгюлехен, ага. Букурдук, тирех, эссе, канник бурдук, сене, кайда, хмурорун, тухунан, кылгас реклама, канит тенгеп всех пит, бирге болын бихвени кытта. Тетим чаган салгыч тагыт көрөгүт санатабыт быйылгы китинчи сүйтбей бир сыл бигир республика битигер чепдегири сылынан билдирилбите. Чепдегири ден бу кихи бетин улугун сөпке салайыныта сөпке хагына билден турар дробай болута тенне улукка көктөк сыхана болар. Иннекенен түөт кайысканнан бигир республика битигер бу чепдегири сылан булан накты кетенне тирэхнэктик барар. Оттон бүгүн биги студия бит ылжыта тирэх тыхайствотын потребительский кооперативибиздин салаятчыта жекергенинен барашкафтар сакаэрин эмтэг үнэйттен онны эмтэг отонуттан жоңго иңемтиэлэг продукцияны белемнен таһарар кескилэг үлөлөрүн туунан кепсетебит. Билгин бу мин тутан олоробун без эрехатиттен барыньяны. Же улус интригине сакабыт сиригер үнэр без боллагы дубу. Кини тох тохлагы тох иңемтиэлэг. Так. Бес сатон бұлыр-бұлыр кеттен бейі сақанаруды бейден ағылыр тұттан келіп бүтін әйті болыр. Олар бейі біле бітті бұлыр бес үйереден ағылыға ұстанан ағылырын. Онына кеннер отын бұлы бес сату қатын саралан, оны қатаран, оны мелиен, отын күгін ұстата қағы, отын бәлін ұсынымлы ағылықтарын бейір көріңе болан тұтталар әбіт. Оттан келин бу биги тох үрэмми тийинден болдунан бу бес атынданы үч астар холор кени иңнете холор ти кваята онна ти турага даны барта хүлдә окея ка тохлак онна ушин эмтек холор витаминин өттөн олус бай болур онтон биги бу бүлрин тан хагламыт бес эрехтин кытта жага тохкалар болут атман надеетте ка бис эрехтин килетин икилеме хакы тутабыт кантан этини
үргөкөбү кайдак туттураллар ыра сирттен айылгаттон этергедле производствонин болбат сириттен кем экологический ыра сирттен бул онук болай осыдан үнэй бу отоннору дааны алыкка туттулар үнэйлер дааны солтан олагыраак тейчи ыраас кесүү эмени хилжибат техника хилжибат токто производство свалка ин океттен комолбактак анан бу биге бесерехат неме олох ырак тимтыга барат холор комуен жондор туттараллар анан бу бесерехатын тутаган конечно улус кылгас кемге туроңоллар ити ыяканиттен бесеин битүүтүттен отуюн хаңатыгар дылы же биле жылыттан көрөн баары хууга уончакара кону кийгир кыра 2-3 сантиметр да кара бесерехат экени сыпсымнагас шойбай ийгер макмаган ити банан курдук мекеттак булар онуктары комуемут бихиге ол ылан сразу так конечно морозильник охранникана вот он тонтон ити тоохи варенье оропту же ити варенье оңуру технологиятен эгемиеттон этерге ланганал специалисттер гитте кепсетен биле иңемтиетин ижай жарын курдук соттанан расчеттанан оңортак купуло бу холобур бихиге өсөбгиде көрдүрөбүт бес турактарыттан барыня сакаэригер үмүт итене бес саамай иңемтиенинен турар кемигер бес ыйын саңата кини туурагыттан бу ылылыбыт оңолубут барыня да конечно тун итине бете специальный условия оңолулан тоқ бартын сертификация деген бартын аспыт продукция болар бие барта бербек келенен анан тоога технологияты конечно тоок болат устук огуз аны кийи Анан специалисттер күттүлелехен, итини олог шүйдүк тоттан оңолдур. Сөп. Бир кайды кирер бахалыс тестиягын. Дора болорун бахалыс тайтын. Алло, дора болорун. Бүгүн күн. Токтен. Алло, дора болорун. Исте бит эгин бахалыс тайт. Ментары. Бизди тирактар продукциялары сүддөгү түгөй. Качественный дай ки бидде ладаганы атын сирттен баттын даганы онну качественный түшүлдүгүн он эти за границу те кайылып кетилерди тасырынакка тахары ген онну те жакайын проверканы гына аллары болу кайда бир эбекке билдере ким болла себеп үчүгэ себеп онна Отон, конечно, кырынча таяртаккар продукция идде биле наха улахан. Биги буларын 2019 жылга эти Харбин наха бизнес экспога кыттыбыппыт. Онно барыппытыр бу Кытайдар хүдданын тирегиябитир. Оно бигини кыттүлелер кыттын этибега кийбите. Олгодан баран килиндер объем, көрдүр объемнара наха улахан эти. Ол время тыгынчынан тонаны көрдүлдер. Ол, конечно, билеген биги колбутуар кыйтар бат. Онтон бу биги ти эбейген международный торговый площадка бар интернет интернет магазин курдук бат да олонно эти эки специалист токторбуту үлеп бирен үйрөттерен билген ати тоок килинер жон заказтылар заказтадыктын биги ти почтанан ди почтанан ытабыт Бегатинне бу центр поддержки экспорта деген телекте бар. Ол нахачидик бега көмөлөлөр онно. Онно сертификация, конечно, устук, оно канны дойдуга ытаган да аны хеп, ол дойдуга тустуунун сертификат ийденет. Ага, оно бега ити кантывансийскага югра корка касып жанаң отурбуппут. Онтон улахан сынаң оролдор, онна сертификат тереми онно. Колор Кытайга тоонун сертификат, Америка бар, батуунун сертификат. Ондук бар, ондук бар. Эге бу барашкафтар же кергенден жарыктанар салагыт боллага же анан эн антониклардын уолгут Кытайга үөрүнөн букаттон договор оңорсуутугар Кытай кытта сүбелехи түгерсиге мээ улханыр боллага була аннук бии кыра уолбут юлиян Кытайга үөрүмите кытайский язык и культура деген эти Харбинаг технический институту битербите Онон бияка хүддөк көмөлөк кини Кытайды он англиский дей билер болом бу тастойдулар көтөлөлө хэрпитер основной кини ведикадан үлөлөттөр. Дивинер алан көрдөккө Кытайга оңорон тахары кем барыстага булу. Ол кынан баран ити этерге дылы отонун бээтин, гиридиенин бээтин булуан онно улахан тонналаг, абионнагы көен сабардан ыппап бупулэ.
Отон ол сырыё, конечно, комура наха устук бияка. Тебе колова республика бияка, улаханан тэдэ бияка, альбэк фаё, мэлюэннан тон отон мутуни, уймутуниен бияка, оно комуэр били джоммут, нэхлэнэ ватагаях болан, онну гэльбэга бияка, ян комуэр кэхбэт ва, улахан сырыёна. Бияка колова республика, ортотунан, хюрбэвес, отутуанэн, курдук, отону заготовкалы. Бэйл болэс сулатын надыр, потому что это горснабтельте, видно, отельтель, который лежит, он бегит, он поставкалар бегит, он то, на то, на то, на то, на то. Бегайте, кирер, пожалуйста, стихка. Алло. Дараба? Дараба, Антон Николаевна. Дараба? Я кальбитинен, икитин сюбевиринен, дарабай болгалла, о курвера котагара. Махта. Махтанавасанан сиртин, толку дава, толку им табулуннун. Уанна, бу кальбитил гатуак парда. Табарын үшуэдді бара тұрдың апиға. Мақталлықын. Қандар әйді? Манны бапырос тақ үйдім. Туақ кем. Эти туақ барыннің оған апивы бүйін дейін дейін. Оны инна қанна адрес қанна барыйда. Апивы атылан артуғайлы өрінақ қады. Бейгетон бұ дүкускай корот мағағыннарығар пашти барытығар тұттарабыд. Онна меннеге, рынакка, сунтарға, рынакка мағағыннарға, нүрбаға, бүлүүге олуыр қаятшыбыд. Қолуыр бұ бүгін бейгеға ағылан олуыр сугунтан, моңығынтон, итенне өссе бұтығы бейгеға? Ите отон сиру. Отонтон. Итеннік де еннеғы ихікке тұрар түхі болар. Бұқылыр сироптар бігені барда, біге оптовы ғана өт иккемеға қоққовы. Отша мағында? Бір мағында, әт оқылыр бір етінің бұтылқаттан 4-5 литра, даже 5 литра атия морсың ұрыққа өп. Ота мағындар, конечно, бәлін тұрғой ғаналарын, астынсыңғалар не бәлілер, оны біге тоқты ғана тұрсы бап. Кенелі мөлел яқтарын, атылдырлары Лохановскоты көршелдер болады. Білен тұрар. Самай сүрінеден бұқылыр бәбіт сақабыт сіргәрі үйіммет отонлар бұтын, бігеге бәбіт әппітігер сиімметігер сөптәқтік туғанан дұробай болар көқ бұтын, терек қағайстыва бігеға олықтан берер. Өсі етілер керелдер отут 2-0-0-6-16, отут 2-11-6-16 бағалыста етін өте өкіннен. Истебет дұроба. Алло, дұроба. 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 Истебет. Мен бұл бапыруым аннық, бұл антыныға бәккі бұл берер ұбаққа сабуатын өлелі тауылыр әлемет. Оны бұл ана бәсті аққа кәлін берер ұбаққа сабуатын оңыр өді өзі мені тәйтен, бастықы бапыруым сәп. Ана тұғыз етақ тұғыз е, бәсті аққа кәлігіне бұл ана бүтін сақайырын отының өнна бұл ана Доқпар, әтен, әрілтен, түгін бартын пірірі мұққылан әті, онан манан күтайынан тағарян сәпкені. Олады әді қай бәт күтайын күтті бартын әті кәсетер қайыр әбітті. Білген болғаны атына мұқтар қолымыра бұл манна бәстәққа пірірі мұққысы отының ұрдылардағаны Доқпар, бұл сақахерін отынынан әтінен ағынан атына мұқтары бардарын қасиялар ұчаны Эфирге келдің, бағалыста, ұйыт. Ай. Атын кейталыс, дарау дұрыс. Эйген қолбаты бұт әсті бет. Аға, дарау дұрыс. Дарау. Мен бұл тәне қанаттан бері етірдақпын. Бұл білеген үксі түгінан бара тұрады, де қолыбыз сақатына чырок болар бұлда. Сөй, паңыран ес? Онына, білеген атын қандай мен технологияны кейі қолыбыр түкіден, қолыбы сақатына жанларға құтталла, қолыбы чыроқта, барда сақатта ба. Мен оны атын тұғымы технология бары дұғығы дұземінің дұғым барын. Мақтан абыт. Ағы, білеген қолыбыр науқы хайда тұр, оның технологиялар, хаңаттаңа технологиялар балылар. Білеген бұл сируы бар ең ұрып тұжы ғынтан тақыл болады. Ең білеген беге хаңа атын продукция көрімдерін оңыр оңы тіне үлелі әйтжі бұл. Олынан да тұр бұл декускайға технопарк.
ка дентелте онна киремити ди ол продукция тон разработкаларынан жарыктан ут билеге. Очо резидент быгытнан онна килди. Да, резидент быгытнан бу технопарка абиги турабыт. Ага, анан биги бола билеген бу буквально агыяк кемигинен анырскы даже икке токтаары олоробут. Без игнетиттен онна бу отоннортон хастафта онна атын үссе атын оттортон хастафта витаминнак утагы тахарар. Ити утак болана, конечно, кихи доробитор олусту халак болу, онна бу сайна кихи иммунитетон үрдетэнгэ, онна бу витамины олор бейгі уғын кығыннак жоннорго, уғын кығын бейгатон олоқ тоқтук жайар бахим бир, кығын устата витаминмир күмбит отадаганы кыра, ол хуатуар бейгі витаминмир кычатар кыч олу. Колор толорын берер курдук ити утактар постоянно кихи колор эм курдук болбакка, ахлы курдук ахыргар анан онны утағы тахарар айчыбыт. Кыр, ол жа улус шуга ингем теляк, онны шуга жайлак болу шуга бейгі. Жайлак болу. Каннык бар колор ти тумуларга, танин, усына кихи иммунитетін үрдетерге улусту халак болу. Бу курдук барашкафтар жиекерген онча халлагытан сака хиригер үйнер отоннортон үйнейлертен кихи доробитигер иңемтиэлэг битемине агастары өссө кайда хоңорор булан актарый бутугунан кылгас токтобулга кеннеттен кепсехбит. Жиекергенинен сака хиригер үйнер жиекеннэг бихиге кылгас сайынга түргенник ситер отоннортон иңемтиэлэг аһым итене эмтэг үнэйлертен оннооор утакка тие оңорор барашкафтар жиекерген кескиля жаргын туһунан кепсетебит бихиха жиекерген далбар хотунан тирех бухаайстыва салаячта Антонида Николаевна Барашкова келин урар ити мин бес сутукатыттан бес иннетиттен тене турагыттан оңорор продукциягатын олсин тирехиргетим былыр ити бихигини Өлләбі бігіне кейі күммыт, іті бәс сұтуғата ден әлбәк, айымнегедан хұрулылар кіржастардағыны кепсілдер. Бұл батты. Олыс имтірегіне еттім бұ оннағыр ұтақ оңырық қағы біттен. Жекіне отчытығыр еті сөптөкті қарайлыта ұпақопката ден бігігеті біт. Қайтық бұлықтағы. Син бир ирде бирге турар булуктар, билиң эмтетин составын үтөрбек кине. Онтук осынын бу бий оңор продукция туанан идеале олок истекулеге караныс болуктар. Бий бака истекулега. Очоны кини тух бар составын бардын чөйдү сакраниканар, онна били срок хранения ухам бири. Бий болу бу пластиковый бутылка котор сироптор бар ага алтарый сроктар. Онтон истекулеге котор булуктар бийги икки кылгадылык аны кене токтосо оштотун үтөр бетке аны кыйыс болгон эп анын биги ите направление үлелебит аны багана вот итин кол сыяк турарымыт итин производство өтүнчө кеңетер баглакт колобор тасырына катак кытыгар кине ирде биле даганы бу өстөгүле хекке карайлы деме турар бул аа тасыйке это есть тас дойдулар бар аны кидилер аны ол ин биги тина улахан кеңен иши кыйынтык сыбак колор колор өскөтүн биги бу ити ирде бил бытынан килинер көдүр ихтерер кутар аны уба то катак кабыл болор би өшөке элбектиге тилбейт отто биге касака эрегер бар до тенне колобор пластик барын билебит оттон бу курдук өстөгүле тасыйке оңорор боллакытына регионтан эң агалар кыт болду кайдагай баратын бийти атын регионтан хамычуга Красноярскайтан алдык катат ди бияга ити кирер истебит дароба дароба алло ике күнөн истебит алло дароба дарабалар ийтер дароба мен бүлүттөн истебит бүлүттөн эйген истебит дароба алло истебит аха дарабаларун махалысты бүлүттөн эйген истебит Ага. Күндө жөгөлтөн Иркутскай коракка бизге беремиз Антонидабытын. Бу хүрдяк сырлак үшүбей кескиллек өлөтүнөн ситихилериттен нуктен беребиз. Олус үшүге бирге өремит тоголорун эле келер бу. Мактал. Мактанабыт эриен келип. Акулина Семеновна мен бу Иркутскайга бирге өрөбүт жөөгө молок чугас. Колаттан билдим. Колаттан билдим, ха. Олус үчүге эссе колбанабыт. Дароба. Истебит ити өкүнөн.
Серьян келин, ототикки 006 16, онна ототикки 11 16. Барашковтер джекерген өссе букурдук барыня, сироп, морсере, оңырунна муырдамакка, онна оғыр суустан саңа продукцияны белемнерге қолын олар. Қолы бір бігер істерәнерге, эвитары кафеяларға артақпытна, онна оғыр отонтон әкке күтулар суус белемнелерін сәрге көребет. Оттан барашковтер джекерген күтентін суус оңырар саналақтар. Ага, бигетон кытын үнәйтем бары билебит, ити хака тоқар тордан арасы бияттырга да туттулар. Оны үддәте ми МТ үнәй. Отоны даны, тоз иннете даны, тон уфсына катырга даны бар темтә холык. Арчы янатлар, арчы мәдәнәтләр дигәнне. Ага. Онтон омуктар булганнан ити кытын тораган тока приправа вот на узкенник тут таллар холодит Германия гаинин стоите Скандинавия он тут таллар олегим бие вола нен эмие во котухир колорупит нен бие кати ди гуне иделе ди гунер холосун тарга оно тоха намут во соусонгар ко холонаре джефте ол тока вассаре балыкка ду экке ду кайдах искоханах болой кине тон ордук этахлыктар готук балыкка да вассара холор кайдах хам тугу ото би араны те томатный соустары тикмали дени те арасы отон нортон сливаттан олот соустары бары тутта а италияга миллер дити сливаттан олот а ол курду беге холор бу отон тон оро соус бутеме онтон токтой тага ок кулинарный холор токка бейди мечтетин болу деген иди курдук же сотору беге сакабыт сиргер үйнер кытентан беге балыкка онне экке туттулар барашкафтар жекерген белемнен тахарар соустарын кая Яндағаным саңа рынакка көрек бітте ғаны бұд. Бия қайды керер бағалысты стекқа. Дұрабо, әне етігін істе бит, үйетірі? Дұрабо бағалысты айыт. Дұрабо, ұлы қанды қаңар әрі? Бұл құмтасқан, бұл денескеме өттір ауа. Сөп, үйетін есірі? Үйі продукциат несеге тиері болуды. Ага, табиги бастан любит ана Ленская, как там юлили харити вид, да. Он тон ти келин сыры таяна, конечно, би это не 10 километр Ленской. Как там как бы он идя на тыла потак потра, та город Эльбахты идя на тыла рити вид, Ленской рынок. Еще это вид, дараба. Алло, дараба. И ты кин? Дараба. Вами от нас бегорю вовсе, дембо. Да мы просто на пятой батарейке все программы урезаем, но без тяжка то партуго ахуели батон перелокалу совату ту ратон тура гран сурьян на то на актуатив урезить я пола чона бежим сахарин то пар отон он батон ту ту атик пола джемери ты махан бат просто бежим батон на пятой батарейке долине кистан тахустан. Конечно, он ну кнерки иначе будет, но ол бистяка, вот он бастан сирилдах потом надо влади, он убегал, улус администрация это корен, колор сирбирер была би, конечно, он бистяку лелеях потом не блин была на бти, бо корак камье, о сынен пуи сунтартан бияка, мен на алан и тюле ид бит, эми худдях бияка затрат найдан, он на иракан бияка ти. Ми себе не турер гуд. Да, блюерис потом бияке, иште тора келебит. Нянан күн бу саз таганы күндән хол кабылдан хавыллар төккәмигер би оны олар кайтарып калып. Оның тибе үлек бүтін үлек бүтін қымнас бүтін атақтыр ол ембе бұ деке, конечно, бейбіті филиалары ек бүтін үрдәң бағыты ебіт. Жоқызкайға хегет тон сұйықтақ болақ тибе? Отын білейім, технопарка қатура бұт. Резиден бұғыдан оның? Резиден бұғыдан, аға. Оның тұн күрі болға. Білден тұрар. Оның үттін инникетен сайдар күйек бар болағына, хеті күрдік сұйық. Улахан, улахан сектора, ну конечно, улететь, вот он на бетте, он улемисте тогда арылете. Он ну полагает, держит так буду на хачагат, он на то не тергедле, улемисте тете не так сильно. Если хоть бы на вот, и ты его не ставит, а егин. Бахал стоит. Бапром. Чере? Опыта так стоит, я так саллары. Россия, не егин кутте. Шеп. Россия курстарын кетті, оны қамағатты құрдық, плантация, оңыры бұланнақтарды.
Ага. Был вирхчилем митин азрастартавка, который на рахататую, и китюга на мранкая нас патала, бе он на плантации, он ргота, бе вит уркутан мечтават, багават, то же так, когда ойуртан комуяханем, то хултан алкачанер. Ate үнәй даны хорохиддене үмәп болан калар, онна билеген кыл хүл даны, элбен жон тыға тақын қомыр атчата, онна билеңге қолыр жон әме жон олар ер бұллайды, ұрқы күрдік бағатыен тұран қолыр үлгейін, конечно, жылтанын атчан ер. Опытатысты да, конечно, бі атын регион ропыттан әме бартын көре білі іште тоқты олар бұд, бұйыл қолыр. Карелия барын келдер производстволарын көрен өретен келді бейді. Онына келдер қайдағы отонзығы тоққалы үйреген тоқтарын еген, оны білсеген, үрдеген, құлға ақпыт, қарақпыт кенген келдер. Кем әтергелі бір қайсқа өлейді, сана тастығы да үлі қайсқатын көпшілағын. Келдерге бұл отон переробатқа толық ғысударсыны тоқымға тұрар бейді. Онын үлде қайдан олық болны, жон әрген нағынан жүкізге жарқтан олық. Оны олыққан заводтар балы. Ойылдыра байынан дағын ұттың Карелия. Онын әйлене тәлбек болады. Үші қол бұна бұд ағыз эфирге, дұрабы. Алы, дұрабыларым. Үті өкін. Бұл маңның үті сұғалар дәріктағы өнің мақтал болың, Эти сукун стоматика хубдагам тяон мен хубукунгамын аннукка кыллага хаджа кантан булак кылды. Сугун дедеди. Сугун тик сянскарына катуттара бут ферма ден магынларга туттара бут мисной ряд магынларга бар тер береби. Элинен эрге тона тух магынларга бар тер башти балары берет. Антеника эм бен затехник то болангын этергедли Отчаларға ті студенті дәгден, үлелі дәгден, сүйі ағын састабы немей өреттен, ұпсайынан ас састабығар, ұдымағалатар, чуас кейдің болды. Отты же, бұл ең түріттергер дағыны отчаларға әмте ғотынан жарыптанан, туаға тағаран, еңемтелеқ, кене бай, іте үстіргін білер күйіқ бар әтеду отчаларға жоңғыр сәргегар. Отын... Жоннор үркуттан туғаналар бұл бәйлергер бұд, тәттігер олар жөнтен болы. Олар беге ие біт, постоянны хирастырына әйбілі үйретті, оны хетінде олар әмтеа оттору, оған қомыен күхінің өттігер, оғы тұммула атағынайын оннукқа туғанар еді. Оны кене күру өте әтші. Балы әмәден тоқ, оны ұтар, кене ұтарар еді. Әмке тілбі қаянар, наоборот, кейдір өбетін тоқтатар дейді. Ол ең асымамнон бұны родын сіресте оларынан әмтәгінен күні ұттық қайыр еді. Хөбіл үйір еді. Бәйе сірегер ұтығыр? Бәйе сірегер ұтығыр, оны құлығыр. Бір ұл мен ұлығын ұбайым күске үлді ұтыр, даже оны бұрынан үлді ұтыр. Оны ол бейе қаме отығыт аңарда бұлчы тоғынер бар еді, Мақсим Абданилден. Ол оны күтті қалуыр көпсетен хөбелеген тұғы мұстой ұрынныр, даже ол ұбай бұным тен атағыр тұр ұрпыттыр. Ол тұғы ұтыр? Отын, мен оны күрі қылас көйнер етім, оны ол мамы ұтын Кытын дейді. Кытын ұтынан оңырар дейді. Онасы атын үсселді құттыру әбелді дейді. Бұғырдық сақабыз сергер үйнер кытын оннағар отчыларға бүгін бігі студия бұты әджетін ұбайын атағар тұрор бұд кытын еңімтетін туғынан салғы келер реклама кәнеттен көпсек бейді. Сунтартын түріттіғы барашқафтар жекерген, онтан тақсысыл анара түгер тирекден бәйлері кооперативтерінен сақайырегер үйінер отоннұрттон, әмтәғы үнейлерттен, кейі дұрубетігер үшігейдік жайыр еңемтелеақ аз бұрдуксетін айылғаттан ұраз аз бұрдуксетін білімнен тағаран жоңы сергеға кенгірінапқа тағарар. Кенір үсі отчыларға қадан негелегер чүріпчеттін түріттіғы Отчыларға кене қаданға нәхілек бағылығынан үлелі әйтжен, кәлін бұ жекергенін күтті бір қайсқаннан тирекқа кейрен, жону жарқыта құңырор, қатшыла құңырор қылағынайы самай еңемтелеқ азбардуксенан қатшер өтеуекен қайсқаны тұтыспыта. Бұ нені беге антайнен қылағын әйті күтігін туғынан көпсетен іспеппет. Күтігіні өссі кене бұ жені оту салғыны расты, ронағыр, Кенене орғутан сүмәхнінен пысар яс күрдік
эмтир мас ийм курдук туханык кап кенетелер ди. Ага, тунду тиллер. Эгеде кытентен өсө утаах инен оңорукка хөптен хитинди канага келек кытен хөптү. Интернети бука хасанер дакыт. Ага, тун тун шүйдик сууш сотун жүрөтөн баран ондогон вежерден яптын хөп болор кине канера ураты эмбир канык па үнэй бет ураты токтап па сууш тулак. Ону туганан кайынчына любой колор туу оңран тарыкка. Отто кинини комер кемие бул жоктого болоди самай сетен турар кемигер оннотон үргүргө мигырхан боложе комер жонго кайдак сынатын бүхөк кыты мөхөтчүгүнөн тутуу кутту жагынан ду кайдагы отон кытын туага бартем тех болла иңнете демтех отону демтех унан барантон конечно иңнете даны отону даны бете тунун комондор строк тактыр олор иңнетин болганын тохто комуя канат кине самай били көгөрөн чечен турган кемеге айын өттүр тот отонун болланы кыын өттүр комуя канат отчутугар ситер бол жоо келдеген хегени хеленияга айтар болла кетти жагынын дуйм хайчугунен дутуларга килетин инген бар болла кетти сенатын колугур отонче этергедли хин дөбөңнү кудургуту комойлор оттон жежени биемийин комуярга ырханын учуттан кине килетин ары сынатын да бочогос ин кинар итинни көрүнгү тутугатту тутуган бие колор жежен конечно лок агаяк бул бие агаяк түгүнөр колор конуга үйнөр жежен ондан кини уло ураты осенен мен даже ханды өнө бир дөрүнөр үйнөлөттөн амай бистыңдар жежен буйла бие сакап тирин жежен буйла атын колор дигенде жежендер амсайын көрдө кенник болбата сумсак памтанак болот ол бүгіннен бейі қолуыр жеген тұттырар жан бар болақтан сөйнатын кайынышын түгіншік кеме хақ қайын келетін атыла жүрді. Өскөтін отон үккіме хақ бүйін боллағаны жеген түгіншік кеме хақ құрын. Бұйын қа еті керер бағалыстасты бит. Дарабо, үйітірі. Бағалыста үйіт әйгін істі бит. Өссөр иен кел 32-06-16-32-11-16 ити бээн этен хардыңги кулубура жежен үүнерем кемчиден онну кэса кахиригер аны бихиги бу сайыммыт кылгаха ол кынан баран төхөннөн бихиги сайыммыт кылгас кыгыммыт тымны дааны кини үүнээбит иңемтиете отчунун күстээк буллага ди отчутугар бээгит бу курдук жежен биэмие каттагас плантациятын же сирилантен итер курдук сана кайдак турар Бей қаратерілек бітті, мен оны ғаны бұл. Конечно, барды аңандасты ойырғы әренен барын олар-олар сұйы әдеяны, олған қолыр производство олақ кей. Оның бұл постоянны сұры олақ боларын ада тұр, әбе әтіндегі бей үйнерек бітін ада. Қолыр бұл бей қа маңнеғон, қаттағас, малина, қолыр дежені дағаны үйнерек қойып бұл жегінен. Культивацияла атакан мен ана бар үйүнөт кулубур эти анамына камагаттага кире башапкин да кинен аа сөйдүк теринен үлөлие жериди улус молодец мен бу айтаксан көрбүтү үлө бөгөтө тоок бөгөтү жежем клубника бөгөтүн үйүнөрен тон жон бөгөтө жар жон бөгө макталалаган отчуту керехиги сир ылык кытына деп итти кини үлө кайта кагаланна отон бийги Мен отымдай дуар сунтарға үйнерекін барамын, потому что бұл сунтар бейені климата, гэс тұтылу аттанына білі ғылыйен тұрар. Конечно, бұл елді тұмнырын тұмныйды күнім баран, ұрыққы жыларға ұлықанның кені түрдің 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 тақсыр. Бұл сенен дарға ұдысты ғыластар? Постоянно ғылас болады. Onun minhana var iti üneyler plantasyon etrein ünerek ki viyaka üner kaktakta var. O çutugar nehlenye jarıktakta anı bulu da saydı. Onun nehlenye jarıktakta bulu ite. Nehlenye jarıktak, John Sergi Dohotta, Kaçılağ bulur. Өсі бұлырын бұл қадантан түріттәк жекерген аңардас кылға сайынға сүйіс түхінші хоккобая ақсан тұрар, отон тұттаран барашкафтар жекергеттерін тирек қағайстыртығар кене бұл жекерген, Отон жағынан тұттарын, етергедлім, күхінгі астарын, оғылыр ұсқула кейлерге тәбірінлерін, таңастарын еті күрдік жағынан тұрар. Олыс үшіге әлде? Олыс үшіге, аға. Отондық тұқтыр семиялар дегенен ба, әлбәқтір сұлтарға. Осы үнінді қадан елі наға өң бұйен өтеуеді өйткені. Өлісінен өтеуеді, онына асирығын араға бар тұнна үйінеді. Кешуге. Бия қайды керер істебет. Дароба бахалыстайыт. Улханны каңгар истебит. Алло, дароба. Дароба истебит.
Чёрт, Николай Луфинна Хангарова. Сөйеп Хангарани Стэвид. Антонила Василийга, эсэдэ лэлэдэр, улахан сетихилэри варабын, дурувияны варабын. Олышыгэ үйтэй баға ханагар. Тунтарға ору хаджибутам, оно жи бағалайдақ Антонина білебе. Әғанттай ехәм е. Білдің болғанттай. Білен, аға. Түмші үйінтәлі ет ағыдым, қағанара. Жұрапшылар түмшілерін. Андығандық, жұрапшылар түмшілі әкпіт еттін. Сәб маладес, сәрен келбіккер, білер жөңгір үйтеу бағанан тейден, өсі қолбаны бұддыр оба. Аты мен бұпросты олап кетті. Жәрі, үсі бидді етірі тұқ тебіккені? Сақылына кебекке қанлық қосынан туғаны қоғы бүйген. Сахарнын девикка итиленский гөйнө черника ден отон олусту алак кине холор бейтнен хетекке ки сахар төйөрө салгыңыз. Туккаданы бу куй бакка бейтнен. А бейтнен онно сугун эмеенди кусуп исту алак. Сугуну кытта тичерника. Эгүннүк кулубур улангыт отону бейтин кыра пластик хиттерге гана тыдыр курдук. Кайсканы туту агытты. Отон пакан гунан онну кайылык бит гынан барантын будушем колор элбек боллагынан гына бүтүн хеп боллайды онна эти сублимация деген тоо методу тоонар гына бу катары олонну каптын каста ондан да алды кине онну крейс болор боллайды ол кутучуй болого любой канык па токлан ки олан утактан устун хеп тогдан хеп боллайды кылгыс сайымы тигер үмүтү доготчулан каханан катаран катоолу эме бири үчүгөй кайыска болууга болбатпы колу бир тогу атамматы виноградтан колу бир изюм курдук белге сакабы тиригер эме асыкада туттарган тоң удобный болот э она ити колу бир экопродукт кеңе омкриенна популярный итиник сублимационный сушка дейт самый тон эмемтиэтин айылгаттан итерге длышменнеген ордурор болбактыр дейт Бегеме дурубия бытыгер лохон болгонтын ууран бүкүрдүк сакабыт тиригери үнер эмтек үтүекен бегеге тоннор бутун бебит жомбут астан тахарбыттарын дурубия бытыгер туханарбыт каянданада. Өсө еті керер істебит. Бахалыстайыт істебит. Дуруба етере. Эйген істебит бахалыста хаңаранез. Алло. Тоже вот это она говорит. Тох тигини? Алло. Эйгин кайсты? Из тебя тебе это все? Это ли? Кинда вот я веки это. Кыты она то и так, да? Кыты она то, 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 Үйес онна бұйыр қабақырыларғар олыс, тәді әм бұғытнан тұттылар үнәй. Кей организмын растыр, ол қолыр бұйырығын жүрт кейгіні, онны қолыр екене растыр, сұғой солақ болын растан ұтан өттөрді әді. Бұныне... Настойың орын еген ерді біттірі. Әну байгар болы әді. Дегенен кенені әпересейір тұрыққа кербітен Балыға қойыр байып бұтекені, оны олығы түйір бәді, оны операциялы бітті бітір, мамам әбіліс бәкке түттір ұлан бәйдім депті. Оттан сөпкі туғаныққа, әтергі әділі түхе ұғдың қарын, сиделен, қайдақ туғанарымы білек қанады болдады. Оттан әмде оттыру тұқтен қайылады. Құлғыр 200 миллиграмм олады бір стакан ұға, бір столовый ложка оны құтан, 15 минута байыной ваняға ор құтан еті әм бұытынан туғанылар. Олар ем күрдігі ер болдығын оның оңыстық, стойың оңыстығын ектәқ. Емедер болай білген бұр стойдық термоска құтан барандар, үддігер құтан барандар, стай байдылар 5-6 час. Олар бір кейі ұран баран әсірді ектәқ. Әсірділін ектәқ, да. Бүгін бігіз студия бітігер бұл Антонида Николаевна көйгіларын, үліға сетихілерін үджек әлі, қолы бұрды бұл республикадағы агропромышленный бұстапқаға сетихілерігер, көйгіларығар бұқұрдық сұлыстар. Оттым бүгін студия бұтығар, өсі бұл сертификаттар, дипломнар балдар. Иті тұғынан капситі үйіққа сетихілері. Бұл әкәті сұлыстары бұйыл бұл, кітігінші әйіл бұл бұл агропромышленный
тоқа конкурска выставка кыттан сиропом орут орбастык месте он варенье орут икис месте енити ики то номинацияны ылбыт. Ити таһынан болланын ити өссе бир биге болгон былырын бу агропромышленность сфера тыгар тоқа кырын сатагар ити экспортка курс экспортер года болбупт. Ага, был рит беги без растой дубеет пропустил тут дар. Граница тагер тагарига, экспортка, бастингуля ганин букурду, кыл салатулах сулуху на наградан. Салус бит биттер, ага. Он был свидетельствовать торгово-промышленная палата, был 100 лучших семей предпринимателей день конкурсы ПТР, в Хакайритном беге, Алта, кейти, хюс, Оксани, кейти, бипит. Декар геттер был, он был декавый, говорим, мы тетю улыхан форумы, кыттан кель бипит. Оттон, кутулу старга, бу, кайсканы, тары, кайпту. Кутулу старга. Дерни соку, нигин, тугай тарек, колобра кооператив боллағына, эльбағын кейлеммете болуын. Качықтағын бар дөтінде? Кооперативка качықтағын оқ төе бар екені келдерек қойапа. Отчығаны Қотығылуызға таққы түн өпті? Қотығылуызға қолыр. Олғынамарын кооператив бұйылғыттан кооператив қоқын олар ебітінен территориальный бірі тоқтақ. Қачықтағын? Қачықтағынна қолыр бұй республиканский уровень кооператив олдақ бұтынан бар оғын Бугурдук инникитин өссө кием кайсканнан өссө саңа иңемтелях аз продукциятын. Главная айылгаттан иңемтелях үчүгэй продукцияны нигленяга таргатар кием испоганна барашкафтар жекергеттер тирех тарелкелерин үлете сайдылах кескеллях эгеме туханын эфирге көрсөк кадери дробой болун.